Hoa here mā, ʻia ora na, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārereiraʻa i teie pō i roto i te veʻa nā ʻoutou. Teie mai te mau tumu parau o tē tāpeʻahia mai. 33 rātou rātere tāpōnē o tei tere atu e mātaʻitaʻi i te heʻe uri o tō tātou nei fenua e tā tātou iho ā rā māʻa hotu i te pae toʻa o te rā. ʻUa tupu te tahi rururaʻa te pupu tāvini huiraʻatira i teie poʻipoʻi nei, rātou tē pātoʻi nei te tahi mau ʻōpuaraʻa ture a te hau fenua nō rātou e tiʻa ʻia haʻamaitaʻihia te reira, e nō te ʻaitaui i te tumu parau, fāriʻi mai tātou ʻārauaʻe ia Maite Hauata Amin Mero nō te ʻāpoʻoraʻa rahi nō te pupu tāvini huiraʻatira. I Papara, faʻatupuhia te tūʻaro māʻohi, teie te piti o te mahana tataʻuraʻa, rāveʻa faʻaineineraʻa i te heiva tūʻaro e nō te faʻananea faʻahou i te tūʻaro i roto tā tātou mau ʻoire, ʻa tahi nei faʻatupuhia te reira i Papara. E ʻiritiraʻa i teie nei veʻa, tere roa na tātou i Vairaʻo, 35 rātere tāpōnē o tei tere atu nō te mātaʻitaʻi ia te heʻe uri o tō tātou nei fenua, taime atoʻa teie nō te haʻafaufaʻa i tā tātou nei tāʻere, tā tātou atoʻa ia māʻa hotu, ʻa hiʻo mai. Nā te reo hīmene i fāriʻi mai e nā rātere tāpōnē e 33 o tē tae mai i Vairaʻo nei, nō te mātaʻitaʻi ia te heʻe uri o tō tātou fenua nei. ʻUa fāriʻihia mai rātou i te pū rimaʻī nō Vairaʻo e te tōmite rātere nō Taiʻarapu Toʻa o te Rā, taime tano teie nō te hoʻohoʻo atu te tahi taoʻa rimaʻī, hou ʻa rave i te poti nō te tere mātaʻitaʻi. I te mahana ʻua fāriʻi mai mātou i te tahi nei pupu nō pupu tāpōnē. Teie mau tāpōnē e hoʻo rātou i te noni, nō te mea e taʻata hoʻo rātou i te noni i tō rātou fenua tāpōnē. ʻUa riro atoʻa paʻi teie mauhaʻa, nō te mea nā roto paʻi i roto i teie nei tōmite, ʻia nanea paʻi tē vai ra te mau ʻōna mea poti, e faʻaʻohipa atoʻahia rātou, e tē vai ra teie paʻi rimaʻī, tē vai ra te pae o te tāʻere, mau huru maʻa tō tē vai atoʻa ra te taʻata e faʻaineine nei te māʻa Tahiti, nō te mea pauroa terā mau mea, e rāveʻa anaʻe terā, ʻia fānaʻo tō te huiraʻatira, e fānaʻo atoʻa rātou i te tere, e tere anaʻe mai te mau rātere i ʻō nei. Mai te uahu nō Vairaʻo, tere atu ra rātou nā niʻa i te moana i te ahupoʻo nō te mātaʻitaʻi atu i te ʻare nō Hāvaʻe, e haere roa atu ai i te ʻānāvai nō Vaipoʻopoʻo nō te hopu i te pape. C'est moi, deuxième fois ici à Tahiti. Te pitiraʻa teie te taime tōʻu tereraʻa mai te fenua nei. ʻUa tae ʻē ana mai au i te matahiti 2022 ra. Mea au roa nāʻu te nātura, te tāʻere e te ʻupaʻupa. Mea rahi roa te feiā hīmene, e mea au roa nāʻu. Culture du tahitien, et j'adore la musique aussi. We had so much fun and ʻUa ʻoaʻoa maitaʻi mātou i teie mahana. Nātura nehenehe mau. ʻUa ʻanaʻanatae maitaʻi mātou i te ʻānāvai. Mea au roa nāʻu te fenua nō Tahiti. And that was so fun. I te hoʻiraʻa mai i Vairaʻo nei, nā te hauʻa o te fafaru i fāriʻi mai ia rātou nō te taime tāmāʻaraʻa. Te iʻa ota, te taro, te puaʻa, e tē vai atu ra, ʻo tā rātou i au maitaʻi. Taime tano atoʻa teie nō te faʻaʻiteʻiteraʻa atu ia i tā tātou nei tāʻere nā roto i te tahi mau haʻapiʻiraʻa hāʻune, te tuiraʻa hei pupu, mā te ʻore e haʻamoʻe i te tāʻiri tōʻere e te ʻori Tahiti. Mai Vairaʻo, tere atu tātou i Faʻaone, inaha ʻua tae mai te tahi mau ʻōfītie nō te fenua Hāmoa mai, tere faʻaineineraʻa teie arataʻihia e te pū a te RIMAP, haʻapiʻihia rātou i te mau rāveʻa pārururaʻa, Juliano Tautu te mau haʻapāpūraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa a Lea Gugelman. Nāhea ʻia faʻaʻohipa i te pū puhi, nāhea ʻia haru i te hōʻē taʻata, nāhea ʻia pāruru e rapaʻau i te mau taʻata pēpē, teie te mau haʻapiʻiraʻa e hōroʻahia ra i nā mūtoʻi e pae nō te fenua Hāmoa mai, i pīhaʻi iho i te nuʻu o te moana. E mea faufaʻa roa nōʻu e haere mai, e ʻa tahi ra vau ʻa haere mai ai i Tahiti, e ʻua mātaʻitaʻi au i te rauraʻa o te hiroʻa tumu o teie fenua, taime tano atoʻa nō te mau haʻapiʻipiʻiraʻa. It's important because Mea faufaʻa roa nō te mea e nehenehe tātou e ʻaita ui te mau haʻapiʻipiʻiraʻa hou mātou ʻa hoʻi ai. Back home when we go. Teamwork. E piti hepetoma e hinaʻarohia e te mau mūtoʻi nō Haʻamoa mai, nō te ʻapo i teie mau haʻapiʻipiʻiraʻa. ʻIa tae mai te tahi mūtoʻi iō mātou, e anihia rātou, e aha tā ʻoutou e hinaʻaro e mātaʻitaʻi. Te rahiraʻa e ani mai i te faʻaʻohiparaʻa i te pupuhi, ʻia au tā rātou tiʻaraʻa mūtoʻi, ʻia ʻite rātou e aha te taime e faʻaʻohipa ai te pupuhi, te mau ʻaitauiraʻa, ʻia au tā rātou e hinaʻaro ʻia haʻapiʻihia. E ʻaitauiraʻa ʻite teie i rotopū i te mau mūtoʻi nō te fenua Haʻamoa e te FAPF, faʻanahoraʻa nō te haʻapiʻi i te tahi mau ʻite ʻāpī, ʻia au te tōroʻa e amohia ra e rātou. E pēnei aʻe, ʻia au i te ʻite e ʻerehia ra e rātou i te fenua Haʻamoa. ʻAore rā, ʻo tā rātou e ʻore e nehenehe e rave. Mau haʻapiʻipiʻiraʻa teie e haere mai e haʻapaʻari i te natiraʻa tātou, tō Pātitifa, e tae noa atu i te hau farāni. Te tahi parau peʻapeʻa nā tātou i teie poʻipoʻi nei, ʻua tupu te hōʻē ʻati purūmu i Māhina, hōʻē tāne, 58 matahiti, ʻo tei faʻaūhia i te hōʻē pereʻoʻo, ʻo tei faʻaruʻe roa mai, e au rā, ʻaita te taʻata faʻahoro i ʻite atu iāna, nō te pūai hoʻi o te mahana, ʻua ʻiritihia te hōʻē tītorotororaʻa e te ʻāua a mūtoʻi farāni. Taui roa tātou i te tumu parau i teie poʻipoʻi nei, te tupuraʻa i te rururaʻa a te pupu tāvini huiraʻatira i Tarahau, ʻia au te parau a Anthony Géros, e ʻere roa atu te hōʻē tamaʻi i rotopū i te pupu tāvini huiraʻatira e te faʻatereraʻa o te fenua, ʻua hoʻi mai rātou i niʻa i te ʻōpuaraʻa ture tāmaʻa maitaʻi e te RNS. E nō te ʻaitaui i niʻa i te tumu parau, fāriʻi roa mai tātou i tā tātou nei manihini, ʻoia hoʻi ʻo Maite Hauata Amintiʻa o te pupu tāvini huiraʻatira i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi nō te fenua nei. Nō reira, Maite, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi i te taeraʻa mai i teie nei pō i roto i teie nei veʻa nā tātou. E uiraʻa mātāmua, ʻua tupu te rururaʻa tā ʻoutou i teie poʻipoʻi nei, e aha te mea i matara mai? ʻAita, ʻia ora na maitaʻi e rua, māuruuru teie tītauraʻa manihini, nā mua roa i nā faʻatae tāpaʻo aroha i te nūnaʻa nō te ao māʻohi, nō te ao māʻohi. Tō Tuhaʻa Pae hoʻi rā, nō te mea nō Tuhaʻa Pae mai vau. Te reira parau nō te tāmaʻa maitaʻi, nō te parauhia e tāmaʻa maitaʻi. Te reira tā tātou uiraʻa, parau nō te aha pātoʻi ē, te reira hoʻi. E aha te tumu ʻoutou i pātoʻi i teie ʻōpuaraʻa? Nō te huru tupuraʻa o teie tau. Teie tau, te tamaʻiraʻa e tupu ra i te ao nei. E fifi, te auraʻa ra, e faʻaruru tātou i te tahi mau fifi, parau ra nō te mōrī, nō te mōrī ʻārahu, te maraʻaraʻa, te moni o te mōrī ʻārahu, te auraʻa ra, e maraʻa atoʻa te moni o te oraraʻa. Tē vai ra hōʻē ʻāfata e tauturuhia, nō te tauturu i te pae o te mōrī ʻārahu. ʻUa tuʻuhia i roto e 3 miria teie ʻāvaʻe maʻiri aʻenei, ē. E 3 miria. E tē nā ʻō ra paʻi te mau ʻaivānaʻa ē, e pau terā 3 miria i roto te hōʻē ʻāvaʻe, ē. E pau terā e 3 miria. E aha te auraʻa? Nā ʻō ia tātou, ʻaita paʻi, mea tano tātou e faʻaherehere tā tātou moni, ʻeiaha e ʻōpere noa tā tātou faufaʻa. Te auraʻa ra, e mau ai te moni i roto i te ʻōpuaraʻa tāmaʻa maitaʻi. Nō teie taime, mea e tītauhia mai ra tātou e faʻaherehere tā tātou faufaʻa nō teie tau, nō teie nei. Nō te mea, terā fifi tā tātou e faʻaruru, nō ananahi. E ananahi tātou e faʻaruru e te reira fifi. ʻIa hiʻo anaʻe atoʻa mai tātou te reira, ʻa tahi ā manaʻo, te piti o te manaʻo, hiʻo mai tātou teie ʻōpuaraʻa ture, i niʻa noa te ʻīrava mātāmua, tē faʻaʻite mai ra, ʻo vai, nō vai teie parau nō tāmaʻa maitaʻi. Parau nō mātāmua nō te mau ʻona. E piti, te mau taʻata rave ʻohipa. Te auraʻa terā mau taʻata rave ʻohipa, e moni tā rātou i te mau ʻāvaʻe atoʻa, ʻaore rā i te mau hepetoma ānei. Tō rātou oraraʻa, ʻaita rātou e fifi roa, tō rātou pae o te oraraʻa, parau nō te tāmaʻa. Nā ʻō paʻi ia tātou, ʻo vai te tāmaʻa maitaʻi? ʻO vai te tāmaʻa maitaʻi? Tō ʻoutou hiʻoraʻa, ʻaita ia teie nei papa ture e faʻanaho nei te taʻatoʻaraʻa o te nūnaʻa? Te feiā riʻiriʻi hoʻi ra, Nō te mea terā te manaʻonaʻoraʻa, te tāvini huiraʻatira, nō te tāvini huiraʻatira, ʻia hiʻohia mai te feiā riʻiriʻi roa. Tei hea te parau o teie mau feiā riʻiriʻi i roto i teie parau nō te tāmāʻa maitaʻi. Terā, ʻaita e ʻitehia ra te parau nō teie mau taʻata i roto. Nō reira te tāvini huiraʻatira i pātoʻi ai teie papa ture. Haere mai na tāua, Maite, i te parau tā te peretiteni Moetai Brotherson, te faʻahitiraʻa ē, ʻa faʻatahuri mai ʻoutou i te faʻatereraʻa e tā ʻoutou mau hoa ʻāpī nō te tāpura huiraʻatira e nō AHIP, e rave ānei ʻoutou i teie nei ʻohipa? E taʻata paʻari, taʻata paʻari tātou. E ʻite, nā ʻō noa te reira parau, nāna e parau. Nā ʻō atoʻa paʻi, tāpeʻa mai paʻi ʻoe i te tahi parau atoʻa. Te māʻa paʻi e paʻari i niʻa i te tumu. Nāna noa hoʻi e topa atoʻa. ʻAita tā mātou i ʻō. Nei pō, ʻua tuʻu atoʻa ʻoutou i rāpae i te pupu tāvini i te tahi atoʻa mau mero, e nehenehe atu nei ʻōpua e tuʻu atu ʻoutou iā Moetai atoʻa? Nāna hoʻi e hiʻo tōna parau. ʻUa parau ʻōna e haere ʻōna i te hopeʻaraʻa o te tau, nō teie, tuʻuhia ai ʻōna i niʻa i terā tiʻaraʻa peretiteni. Tei iāna tōna parau, ʻaita tā mātou i ʻō. ʻUa faʻaroʻo ʻōna te mau parau i parauhia. Tei ʻōna, nāna e rave tāna faʻaotiraʻa. I teie mahana e pātoʻi noa nei ʻoutou i te mau ʻōpuaraʻa tā te peretiteni, ʻaore rā, e rave ʻāmui noa hoʻi ʻoutou i te ʻohipa? ʻAita mātou i roto i te pātoʻiraʻa. ʻAita te reira huru faʻanahoraʻa i te tāvini huiraʻatira. Te tāvini huiraʻatira, e ʻimi ʻōna te mau, e hiʻo ʻōna te mau vāhi nō te haʻamaitaʻi ānei, ʻia ʻitehia tōna nūnaʻa i roto. Mai te peu ʻaita e ʻitehia i tōna, te nūnaʻa raʻiraʻi roa i roto, te mau faʻanahoraʻa, tāna mau i roto, e tano hoʻi ʻōna e pātoʻi, e ʻita nō te pātoʻi, nō e pātoʻi, ʻaita. Nō te, e tumu ia. E tumu ia e pātoʻihia ai, mai terā tāʻu parau atu nei nō te tāmāʻa maitaʻi, ʻaita terā feiā riʻiriʻi e ʻitehia i roto i te reira mau faʻanahoraʻa, teie tō rātou parau. Tā, māuruuru maitaʻi, mai te toʻe tāpaparaʻa mai i teie nei pō, teie nei veʻa nā tātou. Haʻamanaʻo atu nei au, ʻo ʻoe ia e tiʻa, ʻoe i te ʻāpoʻoraʻa rahi nō te pupu tāvini huiraʻatira. Māuruuru maitaʻi. Nā reira, māuruuru maitaʻi. Terā, hōmā taui roa tātou i te tumu parau nō te faʻahiti mai te parau nō te tūʻaro māʻohi i te poʻipoʻi nei i Papara, ʻua tupu te pitiraʻa o te mahana tataʻuraʻa pātia fā i niʻa i te tahua nō Hotumaru, 23 māʻona tei tataʻu atu, taime mātāmua roa faʻatupuhia ai i roto i te mau ʻoire, teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa. Te pātia fā, te tūʻaro tei haʻafaufaʻahia i te poʻipoʻi nei i teie tahua nō Papara. Taime mātāmua teie ʻa tupu ai te hōʻē tataʻuraʻa i roto i te mau ʻoire, te fā, ʻia ʻore teie tūʻaro ʻia morohi, e ʻia faʻatupu faʻahouhia rā te mau faʻanahoraʻa i roto i te tahi atu mau ʻoire. ʻA tahi roa rā mātou ʻa fāriʻi ai terā aniraʻa e faʻahaere i roto i te mau ʻoire. Nō te mea tē vai ra hōʻē fā ātea tāʻu i feruri mai, tē hinaʻaro ra vau ʻia faʻaiho faʻahouhia te tūʻaro mataʻeinaʻa. Nō reira, ʻua manaʻo vau ē teie aʻe matahiti, matahiti pāpū teie nō te ʻāfaʻiraʻa i te tūʻaro māʻohi i roto i te mau ʻoire, te mau ʻoire iho ā rā e nehenehe e tāpiri mai. E terā vau e manaʻo ra ē tē fifi ra rātou i tō rātou pae ʻau, nō te mea e tō tātou hiroʻa paʻi terā e ʻāfaʻihia mai ra. 23 tāne ʻo tei tataʻu atu, i muri mai ia rātou, te mau vahine ia, e te feiā ʻāpī. Te mea e faufaʻa i roto i teie tūʻaro, te hāmaniraʻa ia o te mau pātia. Te parau faufaʻa i roto i te pātia fā. Nā ʻoe hoʻi e hāmani tā ʻoe ʻau. ʻEiaha ʻoe e haere tīpeʻe i tā te tahi. ʻIa riri na ʻoe, ʻaita na e puta, e riri noa ʻoe iā ʻoe, ʻaita ʻoe e riri tō ʻoe hoa. Nō reira, teie mau feiā pauroa e pātia ra i teie mahana, ʻua ʻite pauroa rātou i te hāmani i te ʻauri. Nā rātou hoʻi e hāmani tā rātou parau ʻauri. I Papara hoʻi teie mahana, tiʻaturi tātou ē i roto i te tahi mau mahana e haere mai nei, tei roto hoʻi i te tahi atu ʻoire. Tūʻaro noa i Nukuhiva, ʻua ʻūʻana roa te parau nō te tāoraraʻa pōro, e hitu tāʻatiraʻa e vai nei i reira, hau i te 130 mau māʻona i tāpaʻohia, mau tāne e vahine. Tē rahi noa atu ra te feiā ʻāpī e faʻaō nei i roto i teie tūʻaro, 20 matahiti tō rātou faʻaʻohipa-noa-raʻa i teie mahora nō te faʻaineineraʻa i teie mahana. Tē faʻaruru nei te mau māʻona i te fifi faʻatupuhia ra e te mahana, ʻaore rā te ua. Tē ani nei teie ʻāmuitahiraʻa hāmanihia te tahi tamaru. Faʻaroʻo mai tātou i te mau manaʻo o Christian Ata, peretiteni o te ʻāmuitahiraʻa nō Nukuhiva, uiuihia e Tauhiti Tauniua Musan, Jessica Doucet e ʻo Nathan Hoʻukena. E mea paʻi e ua, e fifi hoʻi e te ʻohipa tāorapoora nō te Sélective de France, nō te championnat o Nukuhiva, mai te Coupe o Nukuhiva. ʻIa au anaʻe hoʻi, mai te tāora faʻahou e te pō ra, ʻua piʻi e faʻaea. Faʻaea anaʻe mātou, e nehenehe e haere hōʻē hepetoma, e piti hepetoma faʻaea ra, tāora ra. Teie nei, poto ia te taime, surtout hoʻi nō teie nei Sélective a mātou i haʻapaipai nei. Manaʻo nei ʻoe, ʻia mau teie nei fare, teie nei chapiteau. E rahi mai te taureʻareʻa ʻāpī e tāpiri mai nō teie nei tāorapoora. Teie nei mau mahana e huti nei mātou te mau feiā ʻāpī, mai roto i te mau ʻānāvai, i Taipivai, Hatiheu, ʻAkapa, Hoʻoumi, nō te haere mai e tataʻu teie nei tataʻuiʻa tāorapoora tā mātou. I Nukuhiva noa ïa, ʻua fāriʻi mai te mau haka iki i te tāvana hau ʻāpī nō Matuita mā, ʻoia hoʻi ʻo Arnaud Benoit, hōʻē ʻōroʻa tuʻurapu pātia reo tei faʻatupuhia i te ʻōfaʻi tihi nō te tahua Hiʻi Honu i te mahana maha i maʻiri nei, mātau maitaʻi ʻōna i te mau motu Matuita, inaha ʻua fāriʻi anaʻe ʻōna i te faʻatere hau o te ara moana ʻo Darmanin Taane, e te pupu ʻohipa a te UNESCO. ʻUa haʻapāpū mai ʻo Arnaud Benoit i tōna hiaʻai e arataʻi i te mau haka iki i roto i te faʻanahoraʻa te tahi mau ʻōpuaraʻa e te hau fenua, e te hau farāni. Donc c'est 65 % à peu près des... Piri i te 65 i niʻa i te hānere o te mau ʻōpuaraʻa e amohia ra e te hau nui, i ʻō nei i te fenua ʻEnata mā. I niʻa i te taʻatoʻaraʻa o te fenua ʻEnata. ʻIa amohia te tuhaʻa a te CODIM, te tuhaʻa a te mau ʻoire, hau i te 7 miria farāne. Tē ʻāpeʻe nei mātou i te pae o te faufaʻa, i te pae atoʻa o te ture, nō te haʻamauraʻa i te mau ʻōpuaraʻa. ʻUa ʻite ʻoutou, faʻaʻanohia te mana o te mau tāvana, te ture 43.2. E ʻāpeʻe pāpū mātou i te mau tāvana, ʻia au teie ture ʻāpī, rohi ʻāmui e te hau fenua, te hau nui. E tauturu mātou te mau haka iki i te faʻaʻohipa maitaʻiraʻa teie rāveʻa ʻāpī o te ture, nō te haʻamau i te mau ʻōpuaraʻa. ʻĀpipitihia i te hau fenua, ʻia au te arataʻiraʻa o te ture. Dans lequel ils devront s'inscrire. E nō te ʻōpani-roa-raʻa teie nei veʻa nā tātou, ʻua faʻatupu te fare haʻapiʻiraʻa Māfatu Moʻa nō Taravao i tāna ʻōroʻa matahiti. Rahi te mau metua tei tāpapa atu nō te mātaʻitaʻi i tā rātou mau tamariʻi ʻori, mau faʻanahoraʻa o tā rātou i faʻaineine e te mau ʻorometua haʻapiʻi. ʻA hiʻo mai. Mai te mau matahiti atoʻa, e faʻatupu teie fare haʻapiʻiraʻa i tāna ʻōroʻa matahiti. Rahi noa iho ā te taʻata e tāpapa mai nei, te mau metua iho ā rā, nō te mātaʻitaʻi atu i tā rātou mau tamariʻi ʻori. E mau ʻori teie o tei faʻaineinehia e te mau ʻorometua haʻapiʻi nō teie nei ʻōroʻa. Te mahana i ʻō nei, mai te mau matahiti atoʻa, e faʻatupu te fare haʻapiʻiraʻa Sacré-Cœur, tā rātou taurua i ʻō nei. ʻOia ia tē vai ra te mau haʻutiraʻa rau. I roto, faʻaineinehia nā te parau ʻorometua, nō te parau tamariʻi, terā ia te mahana. ʻUa tauturu-atoʻa-hia te parau metua, roto i te faʻanahoraʻa, e te parau ʻorometua. Te reira classe tāna faʻanahoraʻa, te reira tāna faʻanahoraʻa. Terā ia tā tātou e ʻite ra i te mahana mea ruperupe maitaʻi. Rahi te mau taʻata o tei tāpapa mai, taime teie nō te faʻafārerei, ʻaore rā nō te tāmaʻa, e taime atoʻa hoʻi nō te faʻanaʻanatae i te mau tamariʻi. Mea manuia hoʻi te faʻanahoraʻa a te fare haʻapiʻiraʻa. Nō te mea tē vai ra te parau metua i muri mai, nō te tautururaʻa, te faʻanahoraʻa, terā ia. ʻŌroʻa tīaʻi-maoro-hia teie e te mau tamariʻi, te mau haʻapiʻi tamariʻi, e te mau metua atoʻa hoʻi. Terā ia, haumana te atoʻa a Tumu Parau e ʻōpani roa teie nei veʻa nā tātou i roto mā taime i te veʻa reo farāni haʻapaʻo mai te reira, e Vaimiti Erlo, ananahi pō tātou fārerei faʻahou ai. Taʻa ʻē roa tātou i niʻa ia i te mau hōhoʻa o teie nei hororaʻa Color Fun Run o tei tupu i te ʻēhoara taperaʻa mahana i niʻa iho i te mau hōhoʻa o tei tāvirihia mai e Rarahu Mahaʻa Cheong. Māuruuru maitaʻi ia ʻoutou te fāriʻi mai mātou i ʻō ʻoutou nā, poroʻi rā hopeʻa, ʻia vai noa te hau, te here, e te aroha i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, pārahi ana, ʻia ora na.